posachedwa apa tikupasirani zimene wayankhula Paul Kalindo lero lino pa 23 July 2025. Takhalani pompo ndipo tamvetserani mwachidwi. The DC kwalankhulirabe amalawi mu dziko la manjanjawidi, dziko la atsogoleri onama amene akupitirirabe kumanyamula anthu m'malole, kumaononga ndalama za nkhaninkhani zimene zikanatha kuwathandiza anthu ena amene somwena akudwala. Kunja kunotu kuli anthu amene akudwala mochuluka kwambiri, ndipo akulephera kupita ku chipatala za kunja chifukwa chonena kuti kunja uko kati ku India kuli mavuto azangongole. Boma ili lili ni ngongole kopsa kuzipatala za kunja, moti anthu ena amene analipa listi yokuti azipita kunja kuzipatala adakadwalabe ndipo akufera m'makomo. Yeti ndalama zikungoonongedwa. Ndalama zimenezi akuononga zichakwerazi akanakhala kuti akuzitenga mwa nzeru ndikumanga chipatala chathu konkuno monga mmene wachitira uja amachedwa kuti Tomu Mpinganjira, munthu wokuti si boma koma wamanga chipatala chake ku Blantyre cha kansa. Anthu akuthandizika kumeneko. Boma lathu limangoziwa kukamba nkhani, koma kuti athandize amalawi sangawathandize. Alibe welfare yeniyeni. Lero ali busy kunyamula anthu m'matraki. Yeti omweomwenso aperekaso warningiso, aperekaso chenjezo kuti anthu andale asamanyamule anthu a Jacob Hara, anduna za transport, kunena kuti akutati anthu asamanyamulidwe m'malole kupita ku misonkhano ya ndale. Yeti makape omwewo ndi amene akumanyamula anthu m'maatiki. Atiki tusinyamulatu anthu, atiki imanyamula katundu, iwo ndi akuanyamula anthu m'maatiki kumakazazisa ngati mene kunali Zulu ngati ku Mzimba, kuwazazisa stadium yosatha kuichita decorate stadium ija ati anthu asayione, kuichinga ngati akuichita decorate ngati ndi paukwati, kuti ati anthu azazemo. Akazazamo mu stadium yaing'onoyo azinena kuti koma ndiye MCP ndi anthu akuikonda, koma ndiye mukuzinamizatu chifukwa anthu anapanga kale chisankho chawo. Inu chimene mungapange cha nzeru programu yanu yobera musayisiye, chifukwa chimwene 1-on-1 kuti inu mukapikisane ndi anthu amizofuna zawo. Mbwe olo mutakhala kuti mwasamba mankhwala motani sizingatheka anthu sangakuvotereni, koma inu mupangebe programu yobera. Lero tili ni nkhani zikulu ndipo tiyenda kuja kumatchedwa ku MRA tikaoneko mavuto amene aliko, amene akukumana ndi anthu ogwira ntchito kumeneko ku MRA chifukwa cha usogoleri umene Lazarus Chakwera komanso Commissioner General wa kumeneko. Tikachoka kumeneko tipita ku Malawi Blood Transfusion tikawunikireso mavuto amene ali kumeneko. Tikachoka pamenepo tikwera ndege ulendo wautali kupita ku South Africa kuti tikaoneso mavuto amene akukumana ndi amalawi makamaka mu ndende. Chikhaliye nicho anthu amene anatumizidwa kuti akayang'anire ziko lino kumenekoko ali konko koma palibe chimene akupanga. Koma tisanafike kumeneko ndafuna ndikuziwiseni amalawi kunena kuti siku limene takhala tikuyidikirira lija ndi mawa, limene atsogoleri azipani zosiyanasiyana ati akayambe kupereka mapepala awo ku MEC ku BICC. Mkatikati moto muli anthu ena a genuine amene akupitadi kukapereka mapepala ndi mtima wawo wonse. Ndiye muli manjanjawidi momo zisiru zina zangopasidwa ma 10 miliyoni kukalipira ku MEC iko ndi cholinga kuti ati agawe mavoti a opposition asawine, iwo awine. Ndithokoze kwambiri kwa amene mukupita kukapereka mapepala anu ndi mtima weni ofuna kuthandiza amalawi. Ngakhale opposition yathu ili very weak kwambiri. Ndikuganiza kuti zimene zimwene inu atsogoleri mukudziwa mmene amalawi akuzunzikira, ndipo si inalinso nthawi yokuti muzipita kumakapereka wina aliyense payekha.
munayenera mupite ngati a block. Izizi palipo za round 2 munayenera kumenya kamozi ndi kamozi. Ziko laling'ono lomvesa chisoni, ziko losauka, koma azisogoleri ambiri osagwirizana, osapanga chinthu chimodzi. Ndizomvesa chisoni kwambiri. Ndiye ndikufuna inu Amalawi kuna kulikonse kumene muli mupemphere. Chifukwa tuzina zitu si chabe tuya, zina zindi sataniki, zina zindi za kumidima. Chikuwapangisa anthu awo kuti asagwirizane mwina a opposition wa, apeperedwa ndi mpweya wa satana, asambiridwa mankhwala. Tikunena pano ena, tikunena pano ali mmanda kale, analowa zana iro uko, chakukasiya uko analowa zana mmanda. Ati ndi nyawu, akulu wandale ati kupangira ati zisankhozi, kusambira mankhwala ndi mafumu kumene koditu inu tumusamangoziona ndale zitu masana kunja kukaja. Muzipani mumuli anthu akukhwima koopsa, ena akuchita kuphera anthu, ena akuchita kumakagona kumanda, ati kukhwimira ati zisankho. Ndizi zikuwapangisa a opposition osagwirizana. Amakhala kuti anthu ena ake apanga zinthu zoopsa. Ena tikunena pano anasiya kusamba, ena kuchapa nkamwa, ena anasiya kukhala ndi limodzi ndi azikazi awo, ati pakana zisankho zizathe awine zisankho. Ena amapha ng'ombe ija ikavunda, mbuzi zake zija azizidya nazikazinga mbuzi za ng'ombe. Kutero kuti chisankho ija ndo ambiri sindikudziwa ya. So siku lija ndi mawa titi tione madrama eni. Drama ija imapanga manganya kapena wini kweja imene ija ndi chabe, koma drama eni ili mawa, ikuyamba mawa ku BICC. Tiziona zinthu zimene sitinazione, kaziko kosauka, anthu aje osauka, anthu aje opempha, koma nditu kaka osagwirizana. Mulungu atiyendere mwapadera chifukwa ziko ili ndilotembereredwa. Satana anaenda wapansi kuchokera kunsanje pakana kuchitipa, kota kafika kunchinji, kuyenda wapansi. That is why Malawi munomo asogoleri athuwa akuchita kuoneka kuti chimene akubwerera ndi ndalama. Azisogoleri ambiri wakufuna makobiri, palibe zokuti ati akapena welfare ya anthu. Ayi, wina iwe ukupita kumakapereka mapepala ukuziwa kuti iwe ndiwe kape kwambiri, palibe amene akukuziwa, ndipo wekha amene ukuziwa kuti sunga wine, ndipo palibe amene angakupase mavoti, koma uchisiru basi wafuna kukonda ndalama, kuasiya Malawi mbuyo koma kufuna makobiri pasogolo. Ndeti tikupempha Mulungu kuti kwa amene mukuziwa kuti simukupita kumene ndi mtima weni, Mulungu akutemberereni, mukakomoke kumene koko, mukagwe zifufu kumene koko. Inu ndinu zisiru kwambiri, ati kumayima independent koma anthu palibe amene akukuziwani. Ena ndi ali ndi zipani zawo koma apasidwa ndalama so ndi boma. Zikulomvesa chisoni kwambiri. Lero tilankhulako za mavuto amene akukumana ndi anthu ku MRA. MRA ndi bungwe lotolera misonkho, ndipo kale ndi kale kwati munthu ukamamva kunena kuti uyu akugwira ntchito ku MRA, umaziwa kuti amene idi ndi mamuna. Ikukongola MRA, ili bwinobwino MRA, ikutolera ndalama zimene zothandiza Amalawi. Koma lero ku MRA yasanduka sabano ya MCP. Oti Commissioner General amachitatu kumayendatu every week, every day, kumapita kumakwera ndege kumapita kunja. Andichomvesa chisoni nchonena kuti Commissioner General wa MRA masiku ano waamba kumayima pa gate. Ikamakwana 7:30 ndikumanena kuti iwe ngati mwana wa sukulu, iwe wachedwa, iwe iya suna chedwe. Yeti president wanuyo ananena kuti paja ntchito anthu aziyamba 8 o'clock. Akangofika munthu 7 asanafiki 7:30 akuyamba kubweza anthu. Kodi zilikotu inu Amalawi mudziwe kunena kuti chaka cha boma chimatha mu April, andi MRA ngati bungwe limene limatolera misonkho komanso kusunga ndalama za Amalawi. Mwezi umene huu mastafu wose samalipidwa, amazamba kulipidwa mwezi wa May ndi Marias.
andiso amayeneranso apange aoneso masalale kuti kodi restructure kapena masalale ali bwanja akuachita align bwanji masalale. Chomvetsa chisoni leroli nchonena kuti anthu ambiri akhumudwa ku MRA apezeka kuti apasidwa ma envelope owenjezeredwa ndalama oyikidwa m'mapozishoni osiyanasiyana, koma ngati usali wa MCP iwe chako kulibeko. Anthu ayenjezeredwa ma 1 million grade yomweyo, anthu kuachita promote ena osachita promote anthu okuti agwira ntchito kale, ena kumayenjezeredwa ma 11,000 ena ma 10,000. Izitu ndi reality paja ine sinimangonena tunkhani zopeka iya. Mwafunse abale anu amene akugwira ntchito ku MRA akuuza ni kunena kuti aboni kalindo akunena zona atayenjezeredwa ndalama, koma amene ali wa MCP achita kusankha enawo ayenjezera salary yawo pamwamba 1 million. Enawo amene osaziwika makapewo amene akutengedwa ngati si IMCP kapena si abale yawo ndiye akuyenjezeredwa ena ma 10,000 munthu. Ndalama zimene mukugawa muje ma state houses simungathe kuganizira kuti anthu ena aja akugwira ntchito yotamandika ndiye ayenjezere ndalama. Lero mukutenga ndalama ndikumapasana nokha ndipo anthu amulira Busy Commissioner General Busy kuja anali munthu akuchita kumanena aku MRA kuna kuti sha tikanaziwa zikanakhala kuti malamulo wa malola Busy akanabwerera. Busy anali munthu, anthu amulira Busy kumene muli a Busy ko Mulungu akudaliseni. Anthu akuliri akukumana ndi akuphula njwera za moto ku MRA pomwe nthawi yanu zinthu zinali bwino kwambiri. Andi izizi zipangisa kunena kuti ziko lino lisiye kutolera ndalama zambiri zimene anayenera kumatolera kuthandizira anthu, chifukwa anthu sipano se alibeso sali ni motivation. The motivation is no longer there. Chidwi kulibeko makamaka department yotolera zinthu ndiye kuti anthu amene aswayidwawo azingopita kumjango maka kupanga zinthu, kumatenga katundu, kumatenga ndalama, kumangosiya m'matumba mwawo, chifukwa chonena kuti ku MRA kwavunda kwambiri. Nkhani ina yachiwiri imene tikufuna kukambirana pano ndija bungwe lija limatolera magazi, Malawi Blood Transfusion. Anthu akumene koko akuzunzika kopsa. Management yakumene kuyafika kumaitenga ngati MBTSO ndi yawo, kuitenga ngati ujeni personal property. Mabwana ake olo kuwafusa kapena kuwauza madandaulo akumakuuza kuti ukhoza kunyamuka kumapita kwanu, mpando wako ndikhoza kumpezerapo munthu wina. Olo kuti anthu azipita ku field kuti akatolere magazi, mwina ngati kuchoka ku Blantyre kukafika ku Nkhotakota akumayuza ndalama zawo, ma allowances yawo. Mabwana okuwafusa akuwauza kuti zimenezo tilibe nazo ntchito ya amene asakufuna akhoza osapitako. Tikunena pano even ma promotion akupasana okhaokha. As we talk now, even kunzuzu office kulibeko wankulu, and even nthawi ya ma promotion ikafika akumachita kusina kwambiri ma externals than kuatenga ma internals amene agwira ntchito, amene ali ndi experience. Even salary imene kuyiona ikumachita kumagawidwa ngati kapena akuatemera ana masikono, osaziwika kuti kodi justification ya salary pamene paili pati. Maudindo omwewo anthu akhala maudindo omwewo kwa zaka and management yakumene kumabwana yakumeneko ndi anthu aukali kwambiri. And izizi zizomatenga anthu kumapita ku field osawapasa ma allowance ndiye mboma ilira chakwera ndiye zilimo. Anthu akuzunzika even ku Ministry of Health, even ma department osiyana akapita kumene kujako ku field akumapita pa ngongole, and ndalama aje kuyiona ndalama yomvetsa chisoni kuti sha abale ine ndine driver monga amene akupangira ngati ku Blantyre Synod. Ma driver akumene kwa ku Blantyre Synod nawonso akuzunzika kopsa, akapita ku field ngati kunzuzu kuchokera ku Blantyre kupita kunzuzu ndi 20,000, 5,000 ati yojera pa 20 po 15 ati ugone. Kodi tuma drive atu akukumana nazo tu even amboma, even ama organization
even akahaya akuzunzika koopsa. So tafuna ndinene izi kunena kuti ku Malawi blood transfusion kuli mavuto opsa andingati simuyang'anirapo inu aboma, and moreover mmayichita underpay underfunding tinene choncho ikulandira ndalama zochepa kwambiri as compared ndi zaka zambuyo mmene kunali ma president ena paja inu mwabwera kuzaba ndiye mungoba pena paliponse, andi iyi ndi bungwe lofunikira kwambiri chifukwa kuchitika ngozi kufunika kudwala anthu muzipata amafuna magazi koma zonsezo kulibeko ndithu. Nkhani yomaliza ndiyomvetsa chisoni yochokera ku South Africa kumene anthu akungofa ku ndende ya Lindera chifukwa cha mchitidwe wa boma la Malawi ochita neglect zinthu. Akuluakulu mukamadya mipunga yanu mukamavina nyimbo zanu m'maujeni m'misonkhano mwanomu ndikumalulutira mene mukululutira muja ndikumanyoza Amalawi kuti ndi anthu osaphunzira sakutha kumvesesa za 500,000 muzidziwa kunena kuti kunja uko ku South Africa uko anthu akuzunzika kwambiri kutero kuti kunena pano dzuloli kwamwalira anthu 8 ku ndende imene ya Lindera chifukwa tu ndi ndende imene yatenga Amalawi ochuluka ndi anthu ena amayiko ena kuzaza mene munyamo mulibe mpweya wabwino, anthu sakudya, anthu sakupasidwa chisamaliro ndi anthu akungozifera. And yet tili ndi boma limene lili ndi president, limene lili ndi vice, komanso tili ndi ma ambassadors amene anayenera kutengapo mbali kuthandiza anthu mavuto amene akupita kukakambirana ndi mayiko akumeneko akuluakulu aku South Africa monga mene amachitira kale maboma ena. Akati akaliona vuto ku Zambia amapita, vuto ku Mozambique amapita, vuto ku Zimbabwe amapita, vuto ku South Africa amapita, anthu ndikumalika lembedwa ntchito after akuluakulu athu atakambirana ndi anthu akumeneko. Koma ayi boma ili lachakwera likungosiyirira zinthu. Ena amwalira mu basi akubwera kunoku pakana basi yo yabwerera ku South Africa. Akuluakulu zimudziwe kunena kuti anthu akuzunzika kopsa, andi mukamanena kuti mufuna mbwerereso pampando sindikuziwa kuti mukubwera kuti muzatani chifukwa iniyo ndiye zinthu zakukanikani kopsa afiti inu agalu inu zinthu zakukanikani mukufuna mpitirizebe kupha anthu. Bon Kalindo, the DC, mwana woopsa kwambiri, the most deadly and dangerous child from Jeza Village, T.A. Mabuka, box 76, Mulanje, Malawi, Southern Africa. Zakukasasire tikutolerabe kwa amene mungafune kuthandiza. Nambala ndi omweja 0manayini awiri 365 0005. Komanso programu yathu yopita ku Mombera University ilipo. July 2025 tachita nene